Wetin be this? Also many red, I got beat them back. Come on, body for Charlie Poppy. Hello guys, welcome back to another fun and interesting videos. Guys, please stay tuned to watch, like and subscribe to this channel for more interesting videos. Let's go. Swear me. Hello? Yeah, good afternoon. Is this MC AGK? Yes, I am the one. Please, the MC we booked for this wedding just disappointed us. We want to come and take over. Okay, so what's the pay? 400K. 400K? Okay, hold, let me call my assistant to come with me. You be mumu. Assistant for 400K? Ọnọlụ eziokwu. Ọnọlụ eziokwu. My dressing vandalized. It's your wedding day. Yeah, good afternoon. Oh, good afternoon. Yeah, I am the MC and this is my assistant. Okay, you guys are very early. Thank you very much. Yeah, yeah. So this is the groom. Welcome to my wedding. Yeah, good afternoon, sir. Meet my lovely wife. My bride, sorry. Yeah, good afternoon. Jesus. Who goes you? Abeg, I no fit go wahala. Can I see you? Sorry, please. That bride, na man abi na woman? Oh, it's actually a same-sex marriage, but does it matter? Bullshit! Matter shit! Because of your 400,000? I'm a man of integrity. I can't take that nonsense. Uh-uh. What kind of wedding is that? Let's go. Alright, can you do 10.6 million? Never! Omo, integrity don go. All the single ladies, all the single ladies, all the Integrity don go. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? AGK! Damn! I thought you say you're a man of integrity! Where the f is your integrity? Integrity don go. Say integrity dey collect money. So when are we getting our balance? After he's done with his performance, he will get his full balance. I assure you that. Hope he will deliver. When I get paid for a job, I always deliver. Goodbye. Money is the root of all evil. Thunder fire the person wey talk this thing. Hello, babe. Please, where are you? I'm outside your estate, and this man is crazy because I've been driving everywhere here. And it's so difficult getting to you. Hello? Abeg, I hope say they go give me this work. Abeg, abeg. All right. Okay. Oh, but I just told you I'm here. It's fast now. I swear, this papa there, see, And I don't even like the way you're keeping me outside. Even the clothes wey you wear, everywhere rumpled. I was just seeing you. Please stay, please don't disturb me. I don't have money. Babe, can you come outside? I'm standing in front of your estate. Excuse me, please. Me, I'm not Oga, please stop disturbing me. Ah, ah, this format don cast now. Take abeg. I'm trying to have a conversation. You're not allowing me. I'm having a bad day. You're causing me more stress. Ah, ah. And e be like say this guy I'm having a bad day. You're making me worse already. Which one? Pepsi, Pepsi. 300. We'll keep the change. I said it. Just let it, let it, let it. Hello, Pablo. Hello? You never hear? Wetin sup? Omo, your 100 doors wey your maga drop don die for Aza. You say wetin? Na Chiwaya tell me. Even I don call the Azaman wey we give the work. Him number dey switched off. Hello? Hey! Pa? All this stress only for 100 dollars. Man, mad, so, man, mad. I don cast. Everything is bad. Night block don go, and the phone no last. Everybody must chop breakfast. To collect money, must chop payback. I got for money, eh? Also many red, I got pay them back. Come on, body for Charlie Poppy, eh? Get room, deliver for me. When you talking money, then you talking voltage. My body elect. Hey! down, check whether this gen no go off. No be this idiot. Why be say na every occasion wey I go, dem dey call this idiot as DJ? Which DJ dey carry mango come occasion? Hey, ma akpụ. You say this gen go off. Thank God say I no mistake am. Ịgba ya draw, dọka. Dọwashị anya. Don't get this. Abeg, abeg, this is not what people should be saying. How is this occasion going to continue? Hello? You say my maga drop $2? As in how? Bro, just calm down, eh? I go bring better DJ wey go play better song here. No mind this idiot. Hey, who go that thing? Who go that thing? Oya, call him. Call the DJ. Call him. Help us o. Call the DJ. Hey! Eh? Na you talk am. I will hold you down here o. Chess, you dey beast? You dey mad? You don't know the capillary of men wey dey here. Capillary. Hey! This ain't kind of voice off. Eh? God have. Hey, young man. Do you know you're very stupid? Chai. Yes, sir. Like, I've been watching you. You're very, very stupid. Once, once. It comes and go. Why you no go calm down when you don see rice? What is that kind of voice? Abeg o, una no vex. Rice don finish. Na only five cups dem cook. Hey! Come. Bad market, funny bros. How are you? I'm fine. Okay. What's the name? Favorite. Oh, Favorite. You work in a fast food? No, I don't. How is your mom? My mom is fine. She's fine. You smoke Igbo? Okay. I guess you're not married. I'm not. Don't worry, on wedding day, I'll give you free DJ. Please, I'm still busy. I want to go inside. Okay, okay, okay. No problem. Normally, they share food give DJ first, though. I talk am. No, it's not because of rice. Hey! Oh, yeah. Unu lawan. You don kill person. Whether you like am or you don't like am. Hell. Báwo ni? Shey you don kill my husband, you dey ask me báwo ni? Na that báwo ni go buy you for prison. Yeah. Officer, na how e take happen o. No, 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 you cannot escape. Men mount. Men mount o, men mount. Hell. It is very shameful for you to accept that. Nduka, Nduka. Officer, good afternoon. Afternoon. I get work o. Job. See, my father just received him pension this afternoon. 100,000 naira. Eh? But my papa stingy well well. Yeah. So what I go do, eh? I want una carry me go my house. Tell my papa say I thief fowl. Say if you no bring money for bail, na. Say if I reach station, say na 16 years I go dey for prison. They go come bail me. If you bring the 100,000 naira, I collect 80,000. I give am 20,000. Na good deal. Eh, the deal no be bad deal o. No, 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 e no go work. E no go work. 70-30. Eh, 70-30. So I'll give am 30, collect 70. Eh. Eh, no problem. Let's go. Eh, but that case, that fowl case too small. No worry, I know wetin I go write. Just handcuff am. Eh. Handcuff am. No worry, nothing go write. Police is your friend. Go, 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 go. Enter, enter, enter. Hold it! John, sir! What's going on here? We are working, sir. Are you not aware that you've been transferred to Borno State? No. My friend, join the bus. Both of you replace them. Join the bus. Let's move. Move it! Sorry, sir. Hey, move it! Immediately! Hey! Hey! Jesus Christ. Oga, wetin this one do sef? Check the case file, officer, don't waste time. Oga, make we read am together. Eh? Kill the DPO in Kogi. Oga, no, that thing we plan am o. You planned and killed. You executed. We are going to finish it up. If I get to the headquarters, I blow you three shots on your spinal cord. Let me see how you are going to survive it. Move this guy. No, Oga, listen. Me and the other people, na plan. Oga, that's a plan work. Like criminal, you kill by the gun, you die by the gun. I'll see how you are going to survive this. Move him. Oga, mistake dey for Oga. Oga, Oga, call my papa, call my papa, call my papa. Call my papa. Am I doing too much? Aunty, aunty. Aunty mi, yóò dáa fún yín, kò ní yẹ ẹ fún yín lágbára Ọlọ́run. Ìrìn àjò tẹ́ ń lọ yìí, Ọlọ́run ò jẹ́ bábí tẹ́ ń lọ dáadáa lágbára Ọlọ́run. Bá ara bra. Bra original ni bó ṣe ń wò yìí. I no dey wear bra. See am, I no dey use bra. Àwọn bra àtàfà ni, wàláì bra àtàfà béèrè káàkiri gbogbo kò sẹ́ni tí ó mọ̀ mí. This thing no go even enter my breast. You no dey see am. Ṣé bóun rèé? Wait, I no understand. You dey mad. Speak English. I no dey hear wetin you dey talk. This white thing, white fine well well, e big well well, wo. Which psychiatric hospital na for run come out? Eléyìí iṣẹ́ rí. Jesus. Wo àǹtí mi wo sórí. Bra gidi ni wo, wọn tí mò ń ta. I no dey use this kind of problem. Na comot am for here for me. Bá mi rajà, o ní ṣòfò. Ó dà fún ẹ wo, ń bọ̀ ẹ wo. Wait, I no want. Wetin be this? High fashion ló ń wò yìí. Gala. Wọ́n gba gala, wọ́n lọ gba gala, wọ́n gala, gala, gala. Gala. Yeah, I will buy gala for you. I dey press too much, I swear. Gala, gala, gala. Ah, wetin now? Gala, this is the gala. Hey, Muna, calm down, calm down first, calm down. Okay, wait. Ah. Kọ́lọ̀ mi, big big things ni mo like. Ya, ya, yo, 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 ya, yo, yo, ya, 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 yo. Eh, bring am na make I see. Ya, ya, yóò dà fún ọ. Oya, wo white, yóò dà fún. I no dey wear white. I dey like black. Anything white or not. Yẹ fún brown yìí gbà. This one too small. Na this one no go enter me now. This one go size you well well. That one, that one. Okay, this one go enter me. Yóò bá ti kú tó bá ti gbá òkè tó kú sí òkè, ó tán nu. Ọkùnrin wo? How much be this one? 335 lẹ́yọ̀ kọ̀ọ̀kan, 335. Wetin happen? Take, I no want again. Ó yá, má bínú, ó yá, ó yá, gba méjì, mú 5,000. You sell am one five? Two 5,000, yóò dà. Oh, you sell the two 2,000. Ó yá, 4,000. 2,000 you go sell? Abeg, take another. Ó yá, 3,000, 3,000, yóò dà. Two five. Ó yá, ó yá, ó yá, ó yá, ó yá. Fún mi lówó. Ó dà fún òní ṣòfò, òní ṣìṣe. Baby, things mo like, ya, ya, yo, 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 ya, yo, yo, ya. Yeah. Ah. What's going on here? Jehovah Jesus. Bra don finish, they don see money. Bra tó kú dà! Father, what have I done to deserve this? Jesus, my brain wan blow. But the woman don go. Jesus. Chai! Chai! Jesus! There is God o. And this one just soft, very portable. Ó ti lọ. And the thing we knew. Hi. Very strong iron. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry. We dey suffer for this country well well o. Owó gala. Wàhálà.